Salbag nga aso. Napan ni Floppy ijay basa a konkreto. Napan ni Floppy ijay pitak. Kinuyod ni Floppy ti binilag. Intumba ni Floppy ti Lego. Salbag nga aso, kuna ni Ma'am. Taol at taol ni Floppy. Saan na makaturog ni Dad? Nakaunget ni Dad. Salbag nga aso, kuna ni Dad. Mapupuuran ti Trey. Nagsayaat nga aso. Salbag nga aso ka ti ni Floppy.